Sutreɣ-as i la IA, nniɣ-as xdem-iyi-d ciṭ twelleft, ad xedmeɣ, ara d-rreɣ cwiṭ di l'écran akkagi, limer ad d-teḍru, ahat ad telhu. Tagi d tama n wadda, tagi d tama n wadda, tella tama ufella, tura ad tt-id-twalim. Anwa-t wagi qui va essayer, neɣ ara yessiwḍen ad yili akkagi? Anwa-t wagi ara yilin d limam Saɛid? D la IA i d-yefkan udmawen-agi, ɣur-wat wi s-yeqqaren akka i ugawa, neɣ d wagi i d Ccix Saɛid. Acu, anwa? Un volontaire. Y a-t-il un volontaire? Ha, s lmaṣadir akked lmaraǧiɛ. S lmaṣadir akked lmaraǧiɛ. Ibn Qayyimiyya, acu d-yenna Ibn Qayyim, isem-is Ibn Lǧuziyya, acu d-yenna Ibn Ḥajar Lɛasqalani, acu d-yenna Limam Nnawawi, acu i d-yenna winna-tni, isem-is ubaqiq-nni nniḍen akkenni, Ccix Lislam Ibn Taymiyya. Qui? Anwa-t yineslem-agi ara d-yalin, ur ismeɛriq ara, ur d-ittmeslay ara si lǧib-is, ur d-ittmeslay ara s tiktiwin-ines netta, ay d-imeslay s lmaṣadir akked lmaraǧiɛ, anwa? Nekkini, agawa n At Masensen akka ara yeqqim deg umezruy, s lmaṣadir akked lmaraǧiɛ, ur ittqellib ad ireqqeɛ, ur ittqellib ad izad, ur ittqellib ad issenqes. Agawa n At Masensen ittmeslay s ummahat lkutub. Anwa ɣef ara d-ittwabder wayagi deg umezruy? Axaṭer amezruy ay yettwaru, amezruy ay yettwaru. Anwa sya d asawen ɣef ara d-ittwabder wawal? Ittmeslay s uberkan ɣef ucebḥan, ittmeslay s ummahat lkutub, ittmeslay s tafasir lmuɛtamada, ittmeslay s asbab nnuzul, ittmeslay s lfiqh ssunna lqawliya lfeɛliya. Anwa? D agawa n At Masensen, mačči d ineslem ara d-ittwabdren. Anwa-t ineslem ara d-ittwabder wayagi d-nniɣ ɣef yiman-iw? Anwa-t yineslem-agi ɣef ara d-ittwabder wayagi s wacu i d-zuxxeɣ ɣef yiman-iw? Anwa? Anwa? Qui? Anwa gar yineslmen iqbayliyen? Anwa-t wagi ɣef ara d-ittwabder wawal? Ittmeslay ɣef tineslemt si tektabin n tineslemt, si tyemmatin n tektabin n tineslemt. Anwa? Kkseɣ-awen, kkseɣ-awen, kkseɣ-awen amkan, le podium. Twalam ay inselmen iqbayliyen? Twalam ay inselmen n Tewrirt Musa Waɛmer? Anwa ɣef ara d-yettwabder wawal azekka? Sel azekka, qabel, wabel, gar akka 30 ɣer 50, 100 iseggasen ɣer zdat. Anwa ɣef ara d-yettwabder wawal? Ittmeslay ɣef Muḥemmed, ittmeslay ɣef Allah, ittmeslay ɣef tineslemt si tektabin lmuɛtamada. Kutub lmuɛtamada, anwa? D ineslem? Anwa-t ineslem-agi? Non. Win ɣef ara d-yettwabder wawal, ittmeslay ɣef tineslemt akken tura s uberkan ɣef ucebḥan, d agawa n At Masensen. Mačči d kečč ay ineslem. D nekk, akafriw. Ɣef ara yettwabder wawal, ittmeslay si ummahat lkutub. Tebɣam neɣ tugim, mačči d nekk, d Ṛebbi i yi-ixtaren. D Ṛebbi i yi-ixtaren, d Ṛebbi n Iqbayliyen i yi-ixtaren. Tura ma yella Ṛebbi n Iqurayciyen yextar Muḥemmed, Ṛebbi n Iqbayliyen yextar Agawa. Tebɣiḍ neɣ tugiḍ? Mačči fell-ak, mačči fell-ak ay ineslem aqbayli ad d-ittwabder wawal tettmeslayeḍ tineslemt akken tura, akken tella. Mačči fell-, d awezɣi, kkseɣ-awen amkan-nni i nekk, umi t-ihegga Ṛebbi deg umezruy, mačči i kunwi. Donc, qui va oser? Anwa-t wagi ara d-iruḥen akka? Anwa-t l'imam Ssaɛid-agi ara d-iruḥen ad yemmeslay sya? Mba ɣir asemmeɛreq, mba ɣir tawafẓa n wawal, mba ɣir ṭṭerqiɛ, mba ɣir, mba ɣir. Ɣer-iyi-d kan aberkan ɣef ucebḥan, imi wigad yuran tiktabin-agi d lḥuffaḍ, d lfuqaha imeqqranen nwen, d lɛulama nwen imeqqranen nwen, d lfuqaha, d lɛulama, d ddakatira, d lḥuffaḍ. Mačči d wiyaḍ. Ur tesɛam ara tiktabin nniḍen, tiktabin-nwen ata dagi. Ummahat lkutub ata dagi, mačči anida nniḍen, ur tettafeḍ ara anida nniḍen. Wali kan nekkini, l'embarras du choix. L'embarras du choix, yerna taktabt i d-ddmeḍ sinna. Ibn Qayyim al-Ǧuziyya, l'imam Ibn Maǧa, l'imam Nnisa'i, Ddarqaṭni, mačči yiwen. Ssunan ssitta. Zik, ruḥ, truḥeḍ akka mi ara nsel Ssunan ssitta, Ssunan ssitta, waw! Ma nsel Lbuxari-agi, waw, waw, Lbuxari, Muslim, Ibn Kathir, nsel akkagi Tarix Ṭabari, waw, Tarix Lmuluk. Eh ben, ils sont tous là, ils sont tous là. Yac qerreɣ-k. Yac qerreɣ-k, ya ten-id neldi. Zik-nni ma tesleḍ tafasir Ibn Kathir, waw, waw, le top, Lḥafiḍ Ibn Kathir. Il est là, atan tafasir Ibn Kathir, il est là. Siḍ acu yessewhamen, siwa lxerda, siwa lɛar, siwa asekkak, siwa ayen akken umi ur tezmireḍ ara. Armi tuɣalem ad tettreqqiɛem, tuɣalem ad teskiddibem, tuɣalem ad tettfeẓẓem awal, d ccubuhat. Ddin-nwen, awal n Ṛebbi-nwen, terram-t d ccubuhat. Ur yeqqim ara akken yura, نزل بلسان عربي مبين, Ssaɛid Buyziri. نزل القرآن بلسان عربي مبين. Kunwi 2026, ayen i d-yebder umdan, ad s-teqqarem d ccubuhat. Ha? Yennulfa-d le site di internet. Ha? الرد على الشبهات. Tura ineslem-nni, win akken umi qqareɣ ur teɣriḍ ara ssira nnabawiya, yettwabeggen-d ur tessineḍ ara, ur teɣriḍ ara, tura tettunefk-asen, mi s-d-tbedreḍ awal, ad iruḥ ɣer rredd ccubuhat, ad t-id-yeldi dinna s tuffra, ad ak-d-yettmeslay si الرد على الشبهات. Eh ben, wi ccubuhat? D kunwi d as-isemman i wawal n Ṛebbi-nwen ccubuhat, a ssiɛqa. Limer mačči d kunwi s-isemman ccubuhat, mačči d nekni s-isemman ccubuhat, nekni nettmeslay, neqqar-d, yenna-d Ṛebbi Muḥemmed, yenna-d Ṛebbi i yinselmen di Lquran. Kunwi, s kra n wayen ara d-ittwabedren seg wawal n Ṛebbi, seg wawal n Muḥemmed-nwen, tesnulfam-aɣ-d ccubuhat. Wi t-yerran d ccubha? Wi t-yerran d ccubha? Wi t-yerran d ccubuhat? D kunwi, mačči d nekni, ah! D kunwi t-yerran awal n Ṛebbi, terram-t d ccubuhat. S kra n wayen ara wen-d-yebder umdan, ad as-tinim d ccubha, d ccubha. Yerna yennulfa-d le site, ha? Ay yessehel-awen lecɣal. C'est trop facile pour vous. الرد على الشبهات. Ayen i d-tebduḍ, iruḥ ad yeldi dinna الرد على الشبهات di internet, di Google. عليه الصلاة والسلام, Google, ad aɣ-d-yenfeɛ Ṛebbi s lbaraka-s, ad iruḥ ad yeldi Google, الرد على الشبهات, ata ad yali, ata yeɣra. Ata yeɣra, ata yeɣra, yeɣra, yeɣra dinna. Sdaw lɛerṣa lkermus, ddaw tzemmurt, asmi akken i yelqeḍ azemmur i yeɣra. Netta ya ufaqu, ya ufaqu. Limer di nniya-nwen i tellam ay inselmen, bac plus 5 inselmen iqbayliyen d-yettalin ar ɣur-i, mačči d Google ara tesxedmeḍ, الرد على الشبهات. Atan أمهات الكتب. Ahnan lɛulama-inek dagi. Les références, ata dagi, les références ad k-ttraǧu twali. Ata seg wagens. Seg wagens arma d ssqef. Kečč ad truḥeḍ ɣer rredd ccubuhat. Awi-d kan ad tkellxeḍ i yiman-ik. Mačči kum i tettkellixeḍ. Yak ya ufaqu. A Ṛebbi-agi-inek, Muḥemmed-agi-inek, awal-agi n Ṛebbi, ad zemreɣ tura ad ɛeddiɣ ad ḥnunzeɣ yis. Ya weddi ad tettkellixeḍ iman-ik. Tufiḍ anda ay temmɣeḍ, anda ay teckunṭeḍ, ccubuhat. الرد على الشبهات. الرد على الشبهات. Yessen Lbuxari acu mi qqaren الرد على الشبهات. Yessen Lqurṭubi acu mi qqaren الرد على الشبهات. Ɛedda. Ayagi tufam-t di lhamic. Rrad ɛla ccubuhat-agi tufam-t di la marge. Kenwi temmɣem deg-s. Ad temmɣeḍ di la marge. Wali, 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 keḥḥel, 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 atan ddin-ik. Atan ddin-ik, atan tektabin n ddin-ik, atan les références-inek, ur as-tezmireḍ ara. البداية والنهاية لابن كثير، الكامل في التاريخ للإمام ابن الأثير. Acu tesɛiḍ? الإصابة، الإصابة، صاحب معرفة الصحابة. La biographie i k-yehwan, atta dagi. Anwa aṣaḥabi i tebɣiḍ? Anwa aṣaḥabi i tebɣiḍ? Cite-moi le nom. Ad ak-d-ssufɣeɣ la biographie-ines. Ansi? Si الإصابة. كتاب الإصابة لابن حجر العسقلاني. Ad ak-d-rnuɣ si أسود الغابة. La biographie i k-yehwan, aṣaḥabi i d ak-yehwan, taṣaḥabit i d ak-yehwan. Bder-iyi-d isem-is, tura ad ak-t-id-nadiɣ dagi di أسود الغابة, di في معرفة الصحابة, ad ak-d-saliɣ ddin qessam-is. Din, din, d umatu. Acu kan les références-agi tesɛiḍ keččini, ma yi-d-teskiddibeḍ dagi 2026, l'iPhone 17 deg ufus-ik, ay yi-d-tiniḍ ar tikkelt nniḍen. Acu tikkelt nniḍen? Ur tezmireḍ ara, tuliḍ ad tesṭuqteḍ awal, ad tesɛeddiḍ cwiya akka iman-ik. Zeɛma, zeɛma, c'est bon. Limer yella ṣṣwab deg-wen. Aniɣ ay inselmen iqbayliyen, aniɣ ay inselmen n Tewrirt Musa Waɛmer, nekk d Kusila, d win akud i d-tekkrem. D win akken i d-yekkren gar-awen. Limer d lebɣi ad d-tessiwlem, ha, tettunefk-awen, ad k-d-ldiɣ Muslim, ad k-d-ldiɣ Ibn Maǧa, ad k-d-ldiɣ Ddarqaṭni, ad k-d-ldiɣ win i k-yehwan, hni akk dagi. Acu? Acu a bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer, acu ara d-tiniḍ? Acu ara d-tbedreḍ? Anwa deg-wen? Anwa-t wagi d Tewrirt Musa Waɛmer? Anwa-t wagi di Tewrirt Musa Waɛmer ay d-yekkren, ay d-yini arǧu, akka d ineslem, aql-iyi dagi, anwa? Anwa, anwa, anwa-t, ay Iqbayliyen? Walit ay Iqbayliyen, jemɛet-tt d amedya, cfut fell-as d amedya. Kusila, Wat Leɛmara, Tewrirt Musa Waɛmer. Ad sen-d-yessawal i yinselmen n taddart-is, wigad i d-yekkren akud-s, iḥemmel-iten, ḥemmlen-t, ur zmiren ara ad d-alin ad kfun awal ɣef Muḥemmed. Acu sen-tt-ikksen? Acu sen-tt-ikksen i yinselmen? Bac plus 5 Tewrirt Musa Waɛmer, acu as-ikksen? Yesɛa TikTok, yesɛa Facebook, yesɛa kullec, yesɛa-t akk. Yerna il est là, tu es là, aql-ik dagi, a bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer, aql-ik dagi, acu, wissen acu d ak-yekksen? Ad as-tessiwleḍ i mmi-s taddart-ik i Kusila, akud i d-tekkreḍ, akud i d-kkreɣ, akken kkreɣ-d gar-awen. Aha, san akkagi. Ha, mačči, je suis pas un fantôme. Anwa-t ccix Tewrirt Musa Waɛmer, ccix n lǧameɛ Tewrirt Musa Waɛmer? Tzemreḍ ad d-taliḍ ad tmeslayeḍ akked-i neɣ ur tezmireḍ ara? Akked mmi-s taddart-ik, mmi-s taddart-ik, akud i d-kkreɣ, akud i d-tekkreḍ. Ssneɣ-k, tessneḍ-iyi, ssneɣ baba-k, tessneḍ baba, ssneɣ yemma-k, tessneḍ yemma, ssneɣ lejdud-ik, tessneḍ lejdud-iw. Nemyussan akken i d-nekker. Acu ak-yekksen ad d-taliḍ ad tmeslayeḍ akked-i? Tugadeḍ ad k-id-reggmeɣ? Teẓriḍ ur k-id-reggmeɣ ara, d mmi-s taddart-iw. Ad tili twakksa n sser, d awezɣi, ula yiwwas ur nemyukkas sser, ula yiwwas ur nemyukkas leqder. Iwakken ad t-id-nesnulfu ass-agi gar leɛrac. Azekka ad nas ɣer Tewrirt Musa Waɛmer, asmi akka seg kan ad nawi l'indépendance, ad naseɣ, ad nesbeddeɣ lqedd-iw deg wacḥal yid-wen. Allez, bac plus 5 musulmans Tewrirt Musa Waɛmer, deg wacḥal yid-wen ara d-truḥem ad tsellmem yid-i? Deg wacḥal yid-wen ara yi-d-tinim azul? Neɣ ay d-beggnem belli kunwi tuṭabbiqun ccariɛa. Le comité du village, les membres du comité du village Tewrirt Musa Waɛmer, amek? Tesɛiḍ TikTok, aql-ik ay d-tselleḍ, teẓriḍ fell-ak ay ttmeslayeɣ. Acu ak-yekksen ay d-tessiwleḍ? Acu ay d-tessiwleḍ a Ccix Tewrirt Musa Waɛmer, kečč yeqqaren i warrac imecṭaḥ ur ttbeddat ara aẓekka Lwennas d lbidɛa? Tzemreḍ ad tmeslayeḍ gar leɛrac ɣef wayagi tenniḍ i warrac n taddart, i warrac imecṭaḥ n taddart? Neɣ tenwam ur d-itteffeɣ ara, tenwam ur t-id-qqareɣ ara, tenwam, ah, non, kkseɣ-d afus-iw si Rebbi. Donc, acimi a leɛrac n Yiqbayliyen, acimi inselmen n taddart-iw ur d-ttalin ara? Yerna nemyussan d imeddukal, ur sen-d-sfukseɣ, ur d-iyi-d-sfuksen, acimi ur d-ttalin ara s nniya-nsen, ad ilin d uḍrifen, ad iyi-d-siwlen s yisem-iw, ad d-nesmekti ahat cwiṭ temẓi uqbel ad nemmeslay ɣef Muḥemmed, ad d-nesmekti timucuha. Syin ad nebdu awal ɣef Muḥemmed, yessen-iyi, ssneɣ-t, acimi ulac? Ur yi-d-qqaret ara ay at Tewrirt Musa Waɛmer, azekka ad n-aseɣ ar Tewrirt, ad tuɣalem akk d izipukrita akked-i. Axaṭer, yella wi yettalasen deg-wen? Yella wi d-isfuksen deg-wen ayen n diri? Yella wi icetkan fell-i? Tesfuksem-iyi-d ayen n diri? Aniɣ ay at Tewrirt Musa Waɛmer, aql-i ssutureɣ deg-wen gar leɛrac, ma yella wi yi-d-isfuksen deg-wen ayen n diri. Ma akkagi tewtem akk nneḥ. Xuḍi ma n-aseɣ ɣer taddart, iseggasen akk iɛeddan, xuḍi ma n-aseɣ ɣer taddart, kenwi d inselmen, d les bac plus 5, nettqeṣṣir, nettaḍsa. Nettemgarad akk, ulac akk ugur. Acimi ur d-ttalim ara dagi? Acimi ma akka d-tewweḍ tegnit n ṣṣeḥ, tegnit n ddiq, tegnit n tidet, acimi ulac-iken ay at Tewrirt Musa Waɛmer? Le comité, amnet-iyi ay Iqbayliyen n leɛrac, amnet-iyi ayagi ad awen-d-qqareɣ d ṣṣeḥ, ar les membres du comité du village ara twehmeḍ deg-sen. Ikelli, Ɛumer ben Lxeṭṭab, ṣṣuḥaba, Muḥemmed, xuḍi tiyemmatin-nsen, ulac wa izemren ad d-yali, ad d-yini yemma-s bla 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 bla. Ulac wa izemren ad d-yali baba-s bla bla, jeddi-s, neɣ wigi akk, kunwi imi ur nemyussan ara, aṭas deg-wen ay inselmen iqbayliyen, tḥemmlem akkagi ad d-tbedrem lejdud-nwen, jeddi-k, tufiḍ-d jeddi-k. Wali kan ma d-yali mmi-s n Tewrirt Musa Waɛmer, ar mmi-s n Tewrirt Musa Waɛmer nniḍen, ad as-d-yini ufiɣ-d jeddi. Ad tenwiḍ di Tewrirt Musa Waɛmer, ulac wi d-yufan jeddi-s d ineslem. Ad d-izuxx yis. Ma yella d kunwi, a leɛrac, ay Iqbayliyen, imi ur nemyussan ara, tettalim-d ay inselmen iqbayliyen, teqqarem-d, tufiḍ-d jeddi-k, tufiḍ-d jida-k. Ini-as kan i mmi-s n Tewrirt Musa Waɛmer ad d-yali, ad d-yemmeslay ɣef jida-s, imi ssneɣ jida-s. Imi ẓriɣ jida-s n jida-s, jeddi-s n jeddi-s, ẓriɣ acu yellan. Ini-as kan ad d-yali, anwa tuga ara d-yalin, ad d-yemmeslay ɣef lejdud-is, llan d inselmen, ssnen ddin, anwa? Qui? Anwa? Anwa-t uqbayli-agi n Tewrirt Musa Waɛmer ara d-yalin ad d-izuxx s lejdud-is ssnen ddin? Belli ddat, ma d-iniɣ ddin, mačči d tmesxir. Mačči l'islam kabyle. L'islam kabyle, ula y a pas d'islam kabyle. Yella yiwen n l'islam d wa, l'islam Muḥemmed. Alors, wigad akk ismeɛriqen les bac plus 5 musulmans, ismeɛriqen akk s ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, wadi Buqebṛayen et tout. Ah, nekkini ulac akk ur yettɛeddi ara. Aniɣ bac plus 5. Ou, y a pas d'islam kabyle. Ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, ça marche pas dagi, dagi ur tettɛeddi ara. Dagi ṭṭariqa lmuḥemmadiya. L'islam, c'est Muḥemmed. Mačči Buqebṛayen, yerna bac plus 5, limer d livre ur yettamen ara s Buqebṛayen, l'arnaque du siècle, Buqebṛayen, tu te fous de ma gueule, tu te fous de qui? Alors, ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, a bac plus 7 i tt-issexdamen, i yettkellixen yemma-s, i yettkellixen iqbayliyen ur neɣri ara, ur neẓri ara, lɛezza-nwen, ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, ṭṭariqa geẓẓaniya, mačči ṛṛeḥmaniya. Ṭṭariqa lmuḥemmadiya, l'islam yiwen, anwa-t? D win Muḥemmed. L'islam yiwen, anda yella tektabt-nni lḥif? Bac plus 5 yettṛebbiben fell-aneɣ, iqbayliyen yettṛebbiben fell-aneɣ s ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ulac ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya dagi. Dagi Lqur'an Lkarim, kalamullah. Donc, bac plus 5 musulman kabyle, susem, tais-toi, ur tessexdam ara ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Acu n ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya? Quoi? Ansi d-tekka ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya? Axaṭer d imeɛfan, d imencaf, a ddin n Ṛebbi, ad iruḥ ad k-isxuẓẓuḍ s ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Nekkni ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Tessetḥaḍ s ddin n Ṛebbi-k, tessetḥaḍ s ddin n Muḥemmed-ik, i wakken ad yi-d-tesɛeddiḍ ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, va chier ailleurs, tu chies dans une boîte et tu les offres à qui tu veux. Ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Acḥal ad ttmeslayeɣ s wurrif, axaṭer ahat ur teẓram ara acu meslayeɣ akked les bac plus 5 musulmans n Tewrirt Musa Waɛmer ass-agi, mutisme total ass-agi, ulac awal, ulac sin. Ay, ttmeslayen ɣef ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Donc, inselmen n Tewrirt Musa Waɛmer ttmeslayen s ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, yaw faqu. Yaw faqu. Aṭas, aṭas. Nniɣ-awen akken i ttwalin bururu partout, aqerru n bururu, l'ongle, l'œil du machin. Yaw, ruḥ tekri, ruḥ tekseḍ anida tekseḍ. Ṭṭariqa lmuḥemmadiya. Ad tsellem a leɛrac. Ulac, ulac di Tewrirt n Musa Waɛmer, ulac 2026, ulac argaz neɣ tameṭṭut ara d-yalin ad imeslay ad yekfu awal ɣef Muḥemmed. Ulac. Maḍi, maḍi, maḍi. Acimi? Axaṭer ttwakellxen akk, voilà, ttwaṭṭfen akk si tugdi n ɛadab lqabr, n thuɛban laqraɛ, ha? Un serpent chauve. Bac plus 5 Tewrirt Musa Waɛmer yettamen s ɛadab lqabr akked Nakir akked Menkur, akked thuɛban laqraɛ. Azrem aferḍas. Ad tesleḍ a tamɣart. Tessneḍ timucuha n uzrem aferḍas, ad kem-isteqsi seddaw uẓekka. Ad iruḥ ad kem-yečč, ad iruḥ ad kem-iqas. Eh ben oui, di Tewrirt Musa Waɛmer llan des bac plus 5 i yettamnen s uzrem aferḍas, ccujaɛ laqraɛ, thuɛban, ccujaɛ ddin qessam ssiɛqa. Acu ṣṣeḥ, urɛad mazal, urɛad turiw tmeṭṭut di Tewrirt Musa Waɛmer, ama d argaz ama d tameṭṭut, ara yemmeslayen ɣef Muḥemmed gar leɛrac. Urɛad i turiw. Turew wigad yettsetḥin s Muḥemmed, turew wigad yettsetḥin s Allah, turew wigad yettsetḥin s ddin-is, s ddin-agi-nsen, ma yella d argaz neɣ d tameṭṭut ara yekfun awal ɣef ddin-agi-ines, yerna s les références, urɛad mazal ur turiw ara tmeṭṭut di Tewrirt Musa Waɛmer. Ur ẓriɣ ara dinna ɣer-wen. Ma yella dinna ɣer-wen, mreḥba yis, yella umekkan. Ad nekkes wagi, ad d-neǧǧ kan agawa. Qui va oser? Anwa? Anwa-t uqbayli-agi ara d-yalin ad iṭṭef amkan n wagi, ad nerr tawṣaft-is, ad nekkes wagi, ad nerr tawṣaft-ik? Yerna keččini mi d ineslem, tu ne risques absolument rien. Ur tesɛiḍ wa d-iruḥen ad k-yeḥbes, ur tesɛiḍ wa ara d-iruḥen ad yemmeɣ fell-ak à 4 heures neɣ 3 heures du matin, ur tettagad ara. Imi ɣef Muḥemmed ara tdafɛeḍ, ur tesɛiḍ acu ara k-iḥazen. Rriḥ ma iqis-k. Qui? Anwa? Une seule condition. Yiwet la condition. S kra n wayen ara d-tbedreḍ, ilaq ad t-id-ɣrent wallen. Ma yella d liǧtihad-inek, yaw faqu. Aniɣ bac plus 5 musulman kabyle. Liǧtihad. Dayen, dayen, dayen atɛettaɛ. Aniɣ atɛettaɛ, dayen, liǧtihad, yekfa liǧtihad. D-iqqim ara liǧtihad. Isem-is wagi? Tu es un imam keččini. Anwa-t limam? Qui? Anwa? Anwa? Anwa-t limam-agi? Anwa-t limam-agi aqbayli ara d-ineṭqen zdat limam Ibn Qayyim al-Ǧawziya? I wakken ad d-truḥeḍ keččini ad tessewwayeḍ ibawen dagi fell-i, ad ttfuḥun fell-i ibawen, anwa? Qui? Anwa? Anwa-t wagi ara d... Aha, usan ay Iqbayliyen, zuzret. Xedmet-as capture d'écran. Ttxil-wet, xedmet-as capture d'écran, zuzret-as di les comptes Facebook-nwen. Init-as qui va, anwa? Anwa-t wagi qui va oser prendre sa place? Wagi, il va le remplacer. Ad nawi un rendez-vous, ad nexdem srid, sser akked liser, ulac akk awal, ulac akk awal fell-i neɣ fell-as, ala ad nemmeslay kan aberkan ɣef ucebḥan. Yekfa areqqeɛ-nni akk n ccubuhat, ulac ccubuhat. Dagi ulac ccubuhat. Dagi ur ttkellixet ara. Kalam Allah, ur ttkellix ara iman-ik ccubuhat, anda llant ccubuhat dagi? D kečč ad d-izwaren ɣer Leqran ad terreḍ d ccubha. D kunwi ay inselmen ad d-izwaren ɣer Leqran-nwen, ɣer sawal n Ṛebbi-nwen, ad terrem d ccubuhat. D acu-t wayagi? Yella ṣṣwab deg wayagi tessexdamem, ayagi txeddmem? Mlet-iyi ay Iqbayliyen inselmen, ma yeqqen wayagi txeddmem. Awal n Allah-nwen, terram-t d ccubuhat, s kra n wayen ad awen-d-ibder umdan i yellan di ṣṣwab, umdan i yessexdamen la rationalité, ad awen-d-iger asteqsi, ad as-teqqarem d ccubuhat. Wi yerran awal n Ṛebbi-s d ccubuhat, d nekk? D nekni? Ala, d kunwi. D kunwi ay inselmen i yerran ddin-agi-nwen, awal n Ṛebbi-nwen d ccubuhat, ccubuhat. Ayen i d-tbedreḍ akkin n ccubha. Tinna d ccubha. Acimi? Acimi d-nulfa, acimi teqqarem ccubha? Axaṭer ɛemmi-k Google, ad d-yettwabder yisem-is s tamment d tiẓeṭ, xedmen-ak-d un site, bni ɛemmek, semman-as الرد على الشبهات. Dɣa d keččini, acu txedmeḍ? Aniɣ a bac plus 5 musulman kabyle. Asmi i tfaqeḍ yella le site-nni n الرد على الشبهات, acu txedmeḍ? Wagi yakk-lli, si ssqef arma d aguns, tezziḍ-as s uzagur. Seg waguns arma d ssqef, tezziḍ-as akk s uzagur, truḥeḍ. الرد على الشبهات. Lɛezza-nwen, les idées reçues. Lɛezza-nwen, ma ad awen-d-iqqar umdan tiktiwin-is, kunwi ad tecfum i wawal-nni, ur nettwabeggen ara, ur iban ara, d tamacahut yeḥka-yak-tt-id flan, ad tenwiḍ mazal-aɣ d les années 70. Ay ayen i d-tbedreḍ ilaq ad teggalleḍ. Ay ayen tamacahut i d-teḥkiḍ ilaq ad s-d-ternuḍ lemgallat. Mazal-aɣ dinna. Netta iPhone 17. Aql-aɣ ad nteddu ɣer iPhone 18, ad ddin Ṛebbi. Tesɛiḍ carrément un ordinateur dinna. iPhone 17 di lǧib-ik, tenneḍ-ak tezziḍ-as i uzagur, truḥeḍ الرد على الشبهات. D ayagi d awen-d-iqqimen d timeshal. Acimi? Axaṭer yiwet tektabt ad ddin qessam, ha? Aniɣ a bac plus 5 musulman kabyle, aniɣ Ayt Tewrirt Musa Waɛmer, akken akk tellam, akken akk tellam seg At Umalu arma d Abarur, ha? Arma d Abarur. Yiwet tektabt ur tt-teɣrim ara, ha? Yiwet tektabt ur tefkim ara afud i yiman-nwen, ad tt-teɣrem, ad teẓrem acu yellan daxel, ad teẓrem lɛar n Muḥemmed, asekkak n tineslemt. Ala, tura inulfa-d الرد على الشبهات. C'est trop facile. D umatu, ad iruḥ الرد على الشبهات, ad ak-d-yuɣal s les arguments, d lefqih. Lefqih. Yeɣra, yeɣra. 2026, mazal tikellax, mazal tikerkas, mazal lekdub, mazal lexruq. Akit-d, akit-d les bac 5, bac plus 5 musulmans kabyles, akit-d. Ur k-tṛebba ara yemma-k s الآيات القرآنية. Ur k-iṛebba ara baba-k s الآيات القرآنية, ur tettuṛebbaḍ ara s الآيات القرآنية, tettuṛebbaḍ s ha akked hemma. Limer s الآيات القرآنية i tettuṛebbam ay Iqbayliyen inselmen, limer dɣa s tidet akka i tyemmatin-nwen ṛebbant-ken s الآيات القرآنية. Aniɣ tili ass-agi ad ken-id-iṣaḥ wawal, ad tettmeslayem, ad tesṭuqtem awal. Asmi ulac les arguments-nwen médiocre, médiocre. Ad tufiḍ-d jida-k. Akka ara yeqqim deg umezruy. Akka ara yeqqim deg umezruy. Ttalin-d. Akka yaru s uberkan ɣef ucebḥan deg umezruy. Chez Agawa, on a vu. C'est du vu, revu. On a vu chez Agawa des bac plus 5 qui ont osé utiliser leur arrière-grand-mère comme exemple. Iwakken pour prouver jida-s, sa grand-mère. Sa grand-mère, umi isemma le général Bigeon indigène, umi isemma De Gaulle indigène, ulac. Ur wwiḍen ara ula d imdanen, ur ttwaḥesben ara maḍi d imdanen, sous-hommes, sous-humains. Deuxième catégorie. Bac plus 5, musulman kabyle, 2026, ad k-d-yettmeslay ɣef jida-s comme référence. Eh ben oui. D'où il a obtenu ses convictions? Eh ben, son arrière-grand-mère, dis donc. Ddu! Ansi i d-yewwi bac plus 5 ttbutat-ines? Jida-s. Un universitaire. Ay yesxedmen jida-s comme argument, ddin Ṛebb, testḥim ara s yiman-nwen. Ad d-takim, ad d-tixrem si tɣennant-agi i wag tegrem iman-nwen, ad d-takim, sew taɛeqqust n Doliprane a ssiɛqa. Sew taɛeqqust n Doliprane, yella kra k-yuɣen ur tfaqeḍ ara, limer yella, limer ay yessegray, ad as-tiniḍ, ad tfaqeḍ. Asmi ur yessegray ara, acu je te conseille, sew taɛeqqust n Doliprane, yella lqerḥ deg-k ur tfaqeḍ ara. Jida-k. Jida-k, tu es sûr, bac un universitaire, tu es sûr de toi, c'est un bon argument, hein, jida-k. Ça, c'est kabyle, hein. Ah, ça, c'est original, ça, c'est kabyle. Aniɣ ad tewteḍ anyir-ik, aniɣ ad tewteḍ anyir. Universitaire i d-yulin ɣer srid, i wakken ad imeslay ɣef Muḥemmed, s wacu? As jida-s. Jida-s, la babi, la babi, la babi. Yerna d agawa umi i d-yeqqar, seg i d-as-d-yenna belli ttbut-ines, la conviction, il l'a obtenu de, hein, sɣur jida-s. Acu agawa as-d-iqqar ad k-sseɣreɣ s lxucaybat akked lqusayrat. Awet-as asekker tura, atan u bac plus 5 musulman kabyle. Ih, sira nnabawiya ur tt-iɣran, jida-s i tt-iɣran. Ih, ma kini jida. Ufiɣ jeddi, ufiɣ jida, ufiɣ jeddi, jeddi, jida-k, jida-k, mu yesma De Gaulle indigène, d nettat i yeɣran sira nnabawiya, la biographie du prophète Mohammed. Mačči d kečč a l'universitaire, mačči d kečč i ilaq ad tt-teɣreḍ, ha? Tuɣalem d taḍsa gar leǧnas. Ha? Ur ẓriɣ ara, bac plus 5 musulman kabyle. Amek? Di Marikan, di Kanada, en Angleterre, en France. Amek i tt-ttsellikem? Ha, kunwi i d-iruḥen ar Fransa avec des visas diplomatiques, des visas d'études. Ha, anef i nekk. Anef i nekk i d-iruḥen s visa touristique, yuɣal ḥerqeɣ, yuɣal da, tessneḍ tamacahut. Kečč i d-iruḥen avec un visa d'études. Ih, teɣriḍ 4 iseggasen, 5 iseggasen di Mulud Mɛemmri, terniḍ di la Sorbonne, neɣ di Saint-Denis, terniḍ-iyi-d 5 iseggasen nniḍen di Saint-Denis, mel-iyi, ma temliḍ akked imeddukal-ik, les Allemands, des ingénieurs am keččini, des Espagnols, des Italiens, des Français, ur ẓriɣ, peu importe la réception, neɣ peu importe l'événement, neɣ peu importe, amek i tettsellikeḍ deg way gar-asen s qel hu Allahu? Aniɣ a docteur? Docteur musulman kabyle, docteur en Allemagne, en France. Ma temliḍ akked imeddukal-ik, les docteurs avec tes confrères et tout, s ḥemdulillah i sen-tettmeslay dinna neɣ s ncallat? Neɣ tettarram iman-nwen, ah, tettarram iman-nwen tifem Irumyen. Ulac ḥemdulillah, ulac ncallat, genre c'est quelqu'un d'intégré, de, hein. Ah, ça. Mlet-iyi, ma yella gar Irumyen tnekrem ddin-nwen, tnekrem Rebbi-nwen, i wakken ad d-tbanem belli kunwi, c'est des gens, hein, progressistes, hein, les gens du savoir, les gens du, hein. Dagi, gar-aneɣ, ɣer tyemmatin-nwen akked ibabaten-nwen akked watmaten-nwen, tettarram iman-nwen d inselmen. Tiṛumyin-nni akkelli ukud i tedragim akkelli, ukud tettidirem akkelli, s l'ayat lqur'aniya. Aniɣ a l'ingénieur, aniɣ a docteur, musulman kabyle en France, en Allemagne, en Angleterre, au Canada. Tessexdameḍ di Kanada l'ayat lqur'aniya dans ta vie professionnelle, dans ton entourage, tes amis proches, akkagi canadiens et tout, tessexdameḍ ncallah, tettmeslayeḍ-asen ɣef la philosophie musulmane, lɛulum al-islamiyya, les sciences islamiques. Tettafeḍ akka ayen s wacu tettzuxxuḍ di ddin, kečč ur neɣri ur neẓri, la biographie n Muḥemmed ur tt-teɣriḍ ara. Neɣ dinna tettakkem udem n wigad ifehmen, n wigad yessnen, yeẓran, ɣran. Dagi ɣer-neɣ ad tesmeḍrigem fell-aneɣ. Kunwi d inselmen, d inselmen, vous êtes pieux, avec un X, akken i s-yenna De Vos. Ça va durer ar melmi, ar melmi a bac plus 5 musulman kabyle, ar melmi, jusqu'à quand? Lḥayawanat lmitafiziqiya-agi s wacu tettamneḍ, ar melmi ttxil-k? Aniɣ a bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer. Lḥayawanat lmitafiziqiya, iɣersiwen-agi akk mitafiziqiyen. Ar melmi a mmi, ar melmi a ḥebbu? Uɣur? Neɣ ccah yehwa-yak akka, akka ara ikemmel leɣyulizm-agi, ad t-id-afen warraw-nneɣ, warraw n warraw n warraw-nneɣ, acimi? Axaṭer keččini bac plus 5 aqbayli, tefkiḍ afus. Neɣ ma tmesxir a Rebbi dayen berka, berk-nni qqaren. Ih, un avocat, amek a Maria, un avocat au village s uqendur, toute la journée. Ih, l'avocat di taddart, izmer l'avocat-agi ileḥḥun s uqendur akked athar sujud ɣef nyir-is, izmer ad yili dagi ad yekfu awal. Izmer ad yekfu awal dagi gar-aneɣ, gar-awen, akudi, s uberkan ɣef ucebḥan, yezmer? Neɣ ad d-yali ar dagi, seg ara d-greɣ asteqsi amezwaru, l'aya 24 min surat Nisa, ad as-yeɛreq, ad imderkal. L'aya 24, twalam l'effet tesɛa l'aya 24 min surat Nisa. Inselmen msakit, ikerwaẓ les doigts akkagi, kerwaẓ les doigts, akka. Ixeddmen qqaren-as, nessaram ad nali ur ɣ-d-isteqsi ara f l'aya 24 min surat Nisa. D abaxix, d abaxix. D abaxix. L'avocat-agi ileḥḥun s uqendur di taddart-im a Maria, ur yezmir lemmer ad d-yali ar dagi, mebla Rebbi, ala sa profession, qui maîtrise merveillement. Ad yeqqim l'avocat dagi, ad yaf les arguments, ad yaf des prétextes, rien du tout. Il va être déstabilisé, yerna au final, il va se retrouver déshabillé. Acu ad as-tettunefk tewwurt, ma yebɣa ad tt-yeldi, seg ara d-yali, ma yella ad yesteɛref belli d lɛar, ad d-teqqim tewwurt-nni, ad yeffeɣ aqerru-s ɣef tuyat-is. Ma yella d l'avocat iteddun s uqendur s athar sujud di taddart, ad d-yali ad yemmeslay ɣef Muḥemmed, ad d-yali d amecṭuḥ, ad iṣubb d amecṭuḥ. Axaṭer dagi ulac ṭariqa ṛṛeḥmaniya. Aniɣ a bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer, iskellixen s ṭariqa ṛṛeḥmaniya. Attan ṭariqa ṛṛeḥmaniya. Atta. Attan akk dagi ṭariqa ṛṛeḥmaniya s wacu tettzuxxuḍ, atta dagi. D aḍad-iw i yi-iqerḥen, pardon. Attan ṭariqa ṛṛeḥmaniya. Bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer i yessexdamen ṭariqa ṛṛeḥmaniya. C'est quoi ṭariqa ṛṛeḥmaniya, bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer? Ass-agi ad tefruɣ akked-wen. Mebla Rebbi, ar ass-agi ad tefruɣ akked Tewrirt Musa Waɛmer i yessexdamen ṭariqa ṛṛeḥmaniya ṣṣbeḥ u ɛciya. D acu d ṭariqa ṛṛeḥmaniya? Tif ṭariqa lmuḥemmadiya. Ulac di ṭariqa ṛṛeḥmaniya, ulac nnikaḥ ṣṣaɣira. Ulac taɛaddud zzawǧat, ulac nnikaḥ mulk lyamin, bayɛ lɛabid, nnikaḥ waṭ lɛabid, ulac ayagi di ṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ma yella ulac ayagi di ṭariqa ṛṛeḥmaniya, mačči d lislam. Winna Muḥemmed ad t-yenker. Ibn Taymiya, limer yelli ad ken-iḥareb, ad awen-ikkes aqerru, ad ken-izzenz di leswaq. Aniɣ ṭariqa ṛṛeḥmaniya. Limer yelli Xaled, limer mazal di ddeɛwa n Muḥemmed, ṭṭariqa-yagi-nwen ad tettwaḥseb am tinna n lwaḥci, neɣ isem-is winna, isem-is Musaylama ibn Ḥabib. Muḥemmed ad awen-ikkes aqerru, ad awen-d-iceggeɛ Xaled ibn Lwalid ad awen-ikkes aqerru. Ṭariqa ṛṛeḥmaniya. Bac plus 5 musulman kabyle ay d-ittmeslayen, nekkni ṭariqa ṛṛeḥmaniya. Keččini ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. D acu-tt ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya-agi a bac plus 5 Tewrirt Musa Waɛmer? D acu-tt? C'est quoi? Anwa i d le prophète-ines? Tesɛa un prophète, tesɛam taktabt akkagi n Ṛebbi-nwen, Ṛebbi-nwen weḥd-s, neɣ d, axaṭer ma yella a bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer, ay tessamneḍ ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, belli le prophète-ines d Muḥemmed, belli taktabt n ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, d acifun-agi, anda yella ucifun-nni? Belli ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, d tagi i d taktabt-nsen. Anwa f ay tmesxireḍ, a monsieur l'ingénieur? Aniɣ a monsieur l'ingénieur, bac plus 5 Tewrirt Musa Waɛmer? Aniɣ a docteur? Anwa f ay tmesxireḍ? Fell-i neɣ ɣef yiman-ik? Neɣ ɣef yemma-k akked jida-k? Axaṭer ma yella fell-i, non, ttɛeddi ara. Ma yella f yemma-k akked xalti-k akked nanna-k akked winna ahat, kečč i yeẓran. Ih. Awal sin, nekkni, nekkni ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Waw, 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 bac plus 5, netta d aqbayli, netta ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ya, Buqebṛin ay d le prophète-nwen. Aniɣ a bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer, monsieur le docteur, monsieur l'ingénieur. Iqqar nekkni ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, d Buqebṛin ay d le prophète. Wi d-ittruḥun ar Buqebṛin-agi yettmeslay akked-s comme intermédiaire, axaṭer wagi Muḥemmed isem-is Ǧebril. I Buqebṛin isem-is wagi i d-ittruḥun ar ɣur-s d Sarfail, neɣ d Mikail, neɣ d Ṛedwan. Le propriétaire n lparadis, teẓram lǧennet, Iqbayliyen qqaren lǧennet n Ṛedwan. Donc, bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer yessexdamen ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, mel-iyi ma d Buqebṛin ay d le prophète-nwen, yerna ay temleḍ wi d-ittceggiɛ Ṛebbi-ines ar ɣur-s. Ar melmi? Ar melmi? Ar melmi? Ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ha? Mi s-ɛerqent, mi yufa acu ara d-yini ɣef Muḥemmed, axaṭer Muḥemmed d lɛar, yeẓra. Les musulmans Tewrirt Musa Waɛmer, ma yella ad awen-skiddben, ma yella wi d-temlaleḍ ad k-yini ur ẓriɣ ara anwa i d Muḥemmed, ur ttak ara, ur tettamen ara, ini-as tu mens, teẓriḍ Kosala, mmi-s n taddart-ik, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ur teẓriḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ acu yettmeslay Kosala di les lives. D mmi-s n taddart-ik, teẓriḍ. Ẓran warraw-ik, teẓra tmeṭṭut-ik, teẓriḍ, ur skiddib ara. A sidi, asawen ur ten-ttaǧǧat ara ad ɛeddin. Ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Les bac plus 5 Tewrirt Musa Waɛmer, mi tebdiḍ awal akked-s, ad ak-d-yezwir. Ad ak-d-yezwir, ad iheggi iman-is, akken nekkni ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Anta-tt ṛṛeḥma-agi? Anta-tt? C'est qui ṛṛeḥma? Anta i d, nettat, ṛṛeḥma-agi akked ṭṭariqa-agi d takniwin, akken i lulent deg yiwen wass ay lulent, neɣ d yiwet tɛebbuḍt, neɣ d c'est des cousines, neɣ d tiyessetmatin, neɣ d yessi-s n watmaten. Aniɣ a bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer, je m'adresse à toi, yerna teẓriḍ belli aql-i ttmeslayeɣ akked-k. I kečč umi ttmeslayeɣ, kečč i yessexdamen awal-agi n ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Mel-iyi ṭṭariqa-agi akked ṛṛeḥma-agi d takniwin neɣ d... Teẓriḍ, nekk ad ak-d-iniɣ, teẓriḍ acimi tessexdameḍ ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya? I wakken ad terḍaḍ d yiman-ik, i wakken ad teḥcuḍ i yiman-ik, i wakken ad tettkellixeḍ iman-ik, am win yeggaren iḍudan i yiman-is. Aniɣ a bac plus 5 musulman Tewrirt Musa Waɛmer. Ma ur tezmireḍ ad tmeslayeḍ ɣef Muḥemmed, tettmeslayeḍ s ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Nekkni, nekkni ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Nekkni tijmuyaɛ-nneɣ zik-nni ddat s ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ah, ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Bac plus 5, limer yelli Muḥemmed, neɣ limer xerṣum yella Ibn Taymiya, ad k-yesɣim yir iɣimi. S ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya-inek. Lbidɛa, lɛiyadu billah. Fkan-aɣ axeṣṣar, les ingénieurs neɣ Tewrirt Musa Waɛmer, les bac plus 5 musulmans Tewrirt Musa Waɛmer, awal sin, awal, awi territ, ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Acu tmenikeḍ fell-i, 2026, tettmeslayeḍ ɣef ṭṭariqa lmuḥemmadiya, acu tettmeslayeḍ ɣef ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, ay aɣersiw, bac plus 5 Tewrirt Musa Waɛmer, yettmeslayen s ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, kečč d aɣersiw. Ulac, ẓriɣ acu tettmeslayem, meslayeɣ yid-wen. Meslayeɣ akked-k. Ad teskiddbeḍ, ali-d. Ali-d. Allez, monsieur l'ingénieur, nekk ur d-meslayeɣ Tewrirt Musa Waɛmer, tebdreḍ-id ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Ṛwaḥ kan bder-itt-id dagi, nekk d Kosala. Akken ssiwleɣ s yisem-ik. Ad k-n-ssiwleɣ s yisem-ik, i wakken azekka ad k-yeɛreq ubrid ar tiɣilt taddart. Donc, mačči arma sawleɣ-ak-n s yisem-ik, ili-k kan d argaz. Ha, ili-k d argaz ikeffun awal, d aqcic yeɣran, d amdan yeɣran. Iya, ad sen-d-temmeslayeḍ i leɛrac iqbayliyen, i Kassala, mmi-s taddart-ik, yettmeslayen ɣef Muḥemmed, ṭṭariqa lmuḥemmadiya, iya keččini. Iya, ur ttagad ara, ur ttarra ara iman-ik ar rrif. Aha, aql-ik dagi ad d-tselleḍ. Ali-d ad sen-d-temmeslayeḍ i leɛrac iqbayliyen ɣef ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Meslay-asen-d cwiṭ ɣef Buqebrin, lmuɛǧiza, leqber, timḍelt dagi, aẓekka dagi, aẓekka da, dakin. Eh, Sidi Ɛebderreḥman. Sidi Ɛebderreḥman Lɛaṣimi, ha? Eh, awal sin Sidi Ɛebderreḥman. Ula d Sliman Ɛazem, yenna-yas a Sliman, Sidi Ɛebderreḥman, err-d aɣrib s axxam-is. Ad k-d-yerr Sidi Ɛebderreḥman. Yettarra-d Sidi Ɛebderreḥman s axxam, ha? Yiwen yettali asawen s uvilu. D asawen. Pidali ma ttpidaliḍ, ttxil-k a Sidi Ɛebderreḥman, ttxil-k a Sidi Ɛebderreḥman, ttxil-k a Sidi Ɛebderreḥman, ttxil-k a Sidi Ɛebderreḥman, akken yewweḍ d asawen, yemmuger-it-id ukessar. Yuɣal iserreḥ-as, tmenyi ara Sidi Ɛebderreḥman, ay Sidi Ɛebderreḥman, tmenyi ara, ay Sidi Ɛebderreḥman, tmenyi ara. Bah oui, c'était ça. Tsellek Sidi Ɛebderreḥman. Eh, c'est une blagounette. Ẓriɣ ur tt-tessineḍ ara acu akka. C'est juste une blagounette. Ah. Donc, anwa-t uqbayli-agi ineslem ara d-yalin ad imeslay akked ugawan n tmast-nsen akka, face à face, s lmaraǧiɛ akked lmaṣadir? D kenwi i d aɣ-yenɣan s wawal-agi n lmaraǧiɛ akked lmaṣadir. Ah. Amek akken i yura, amek akken i s-yenna akkenni? Amek akken burhanakum? Allez, bac plus 5 musulman kabyle, amek isem-is wawal-nni n burhanakum? Aha, ur ttsetḥi ara, ini-t-id, amek burhanakum, amek i t-id-qqaren, amek i d-yettwabder la citation, l'aya lqur'aniya-nni, amek i d-qqar? In kuntum, amek akkenni? In kuntum ṣadiqin. Aha, bac plus 5, nṭeq, ur ttsetḥi ara. Aha, aru-t-id dinna, deg din islem, teẓriḍ acu f i yettmeslay. Acu yettwaḥettmen fell-ak? Acu k-yenna Allah ad t-id-tawi? Amek i d-yenna in kuntum ṣadiqin, mada ta'tuna bi id kuntum ṣadiqin? Ulac. Donc, ad d-greɣ tiɣri ay atmaten, anwa-t yineslem-agi ara d-yalin, ur ɣ-d-ixeddem ara liǧtihad, ur ɣ-d-ixeddem ara ṭṭerqiɛ, ur neḥwaǧ ara ṭṭerqiɛ-inek, ur neḥwaǧ ara tiktiwin-ik, neḥwaǧ kan tamusni-inek. Ad aɣ-d-temleḍ ansi i tt-id-tewwiḍ, ma tettmeslayeḍ ɣef Muḥemmed, anta taktabt ansi i d-tettmeslayeḍ? Axaṭer ama d kečč, ama d nekk, ur neḥdir ara dinna. Di sin yid-neɣ, ama d nekk, ama d kečč, ur neḥdir ara dinna, i wakken belli ata yella wi ẓran ɣef wayeḍ. Ala, ama d nekk, ama d kečč, awal ɣef Muḥemmed ansi? Syagi, mačči ansi nniḍen. Mačči si rredd ɛla ccubuhat, ha? Rredd ɛla ccubuhat, tettruḥuḍ ar ɣur-s, d aslek i k-ittsellik, ad tettnadiḍ ad tettwaselkeḍ, netta ur k-ittsellik ara rredd ɛla ccubuhat. Axaṭer rredd ɛla ccubuhat, d tawakksa n sser i tettekkseḍ ɣef Allah-agi s wacu tumneḍ. Aniɣ a bac plus 5, 7, aqbayli ur neɣri, ur neẓri. Ssira Nabawiya ur tt-yeɣri ara, ay d-iqqar ɣriɣ cwiṭ seg-s. Ma truḥeḍ ar rredd ɛla ccubuhat, atan win umi tettekkseḍ azal. Ha? D wagi umi tettekkseḍ azal, tettarraḍ d ccubha. Kalamullah, tettarraḍ d ccubuhat. Aussi simple que ça. Aniɣ a bac plus 5. Aniɣ ay ineslem aqbayli. Aniɣ ay ineslem iqbayliyen. Ma tufam ara, ulac, ur tettafem ara acu ara d-tinim. Ayen i d awen-d-yebder umdan, teqqarem-as d ccubuhat. Eh ben oui. Mačči d nekkni i yerran awal n Allah-nwen d ccubuhat, d kunwi s timmad-nwen. Ur testḥim ara s yiman-nwen, ha? Ur teẓram ara acu txeddmem, ur teẓram ara acu d-teqqarem. Ccubuhat, ayen i s-d-tbedreḍ i yineslem si Leqran, awal n Ṛebbi. Yerna نزل القرآن بلسان عربي مبين. نزل القرآن, wagi, ha, iṣubb-d, s taɛrabt lqayen yettwabeggnen, نزل القرآن بلسان عربي مبين. Tura, 2026, ur yeqqim ara di نزل بلسان عربي مبين, tura نزل برد على الشبهات مبين. نزل شبهات مبين، شبهات. كتاب الشبهات. Yuɣal wawal n Ṛebbi-nsen, semman-as كتاب الشبهات. Ad twalim kan la connerie, la connerie! Ssiɛqa. Iɣersiwen imitafiziqiyen, les Rantanplan-agi kulli. Yuɣal wawal n Ṛebbi d ccubuhat. Ccubuha, ccubuha, ayen i d-tebdreḍ ccubuha, ccubuha, ccubuha. Kitab ccubuhat, atan. Cfut fell-as. Wala ad ken-id-isteqsin, anwa i d kitab ccubuhat fi lɛalam? Lqur'an Lkarim. D'après les musulmans, d kitab ccubuhat. Aha, nṭebbeḍ akkin. Awer d-uɣal. Yerna bac plus 5 musulman, ma testeqsiḍ, teɣriḍ ssira nnabawiya? Ad k-d-iskiddeb ɛinani, ɣriɣ cwiṭ seg-s. Ma yella d win akken ad k-d-yinin ɣriɣ-tt, ih, bien sûr ɣriɣ-tt. Aha san ihi, imi tt-teɣriḍ, aha san ḥku-yaɣ-d tamacahut n Banu Qurayḍa, ttxil-k. Ḥku-yaɣ-d ɣef Saɛd ibn Muɛad, acu s-yenna i Muḥemmed, acu i s-yenna Muḥemmed, amek i tt-fran ar taggara, amek i ḍallen arrac imecṭaḥ, vas-y, ḥku-yaɣ-d ma teɣriḍ ssira nnabawiya. Twalam amek ttuɣalen ma sen-tiniḍ, aha san ihi ɣer-iyi-d cwiṭ ɣazwat Banu Naḍir, neɣ ɣazwat Banu Qaynuqaɛ, neɣ ɣazwat Xaybar, neɣ ɣazwat, isem-is, Banu Qurayḍa. Acu tfehmeḍ ara keččini? D'abord keččini, d'abord keččini. Lefḍayeḥ n 2026, bac plus 7, bac plus 5 musulman, tewri Musa Waɛmer ssiɛqa. Sga ad ak-d-iskaddeb. Iwa, ɣriɣ-tt, ɣriɣ-tt, acu, wac kayen, acu ɣriɣ-tt. Ḥku-yi-d Banu Qurayḍa, ɣazwat Banu Qurayḍa. Acu? I keččini, d'abord keččini, d'abord keččini. Langage primitif. D'abord keččini. Cwiṭ, cwiṭ, amezruy ay yettwaru. Ayen ɣa inselmen iqbayliyen, amezruy ay yettwaru. Leɛyub-agi-nwen akk-lli ad ttwarun. Atan akken yekkat webruri. Aniɣ ay inselmen iqbayliyen bac plus 7, ayagi akk txeddmem akk-lli, les arguments, les propos-nwen, les arguments-nwen, tout ça est enregistré. Amezruy ur ken-ittceffiq ara, ad t-yaru, akka ara yettwabder fell-awen. Acu? Ur tḥebberem ara. Bac plus 5 tewri Musa Waɛmer, musulman. C'est grave, non? Un bac musulman, bac plus 5 musulman uqbayli, tewri Musa Waɛmer ur nezmir ara ad imeslay ɣef Ṛebbi-s gar yemdanen. Acu k-tt-ikksen? I k-tt-ikksen d lɛar-nni yellan daxel. Ṭṭfeɣ-awen asawen. Ṭṭfeɣ-awen asawen ay inselmen iqbayliyen. Ur yi-tezmirem ara, ṭṭfeɣ-awen asawen. Aniɣ les bac plus 5 musulman tewri Musa Waɛmer ttnehnihen di tɣemmar. Ur yi-tezmirem ara, ulac wi izemren deg-wen. Ma yella wi izemren deg-wen ad d-yali. Allez, le défi wa tewri Musa Waɛmer. Et les musulmans tewri Musa Waɛmer. Atan ma ur ken-id-beggneɣ ara belli ulac deg-wen d ilmawen, tettwakelxem, tetteddum am akraren, ihi ur d-nniɣ ara. Ulac. Acu, ayagi-nwen akkagi, ad ẓren akk leɛrac belli, ad cfun leɛrac belli di tewrirt Musa Waɛmer ulac tameṭṭut i d-yurwen argaz ikeffun awal ɣef tineslemt. Yettdafan Muḥemmed, yettdafan Lqur'an, ulac, ur ad i d-ilul. Acu sima qqaren-as, sima yettimɣur bnadem iṭelli. Ur teffeɣ ara si la logique-agi. Sima yettimɣur bnadem iṭelli, ḥṣut kan. Yiwwas ad awen-d-ssiwleɣ akk s yismawen-nwen, ad awen-d-ssiwleɣ akk s iderman-nwen, ad awen-d-ssiwleɣ akk s ijaddiwen-nwen. Ad ak-d-ssiwleɣ, t'inquiète pas, ad ak-d-ssiwleɣ s yisem-ik, ad ak-id-smektiɣ d acu yellan deg-k. Ur tezmireḍ ad teskiddbeḍ, ad d-tiniḍ teɣriḍ. Acu teɣriḍ? Anta taktabt i teɣriḍ? Nniɣ bac plus 5 musulman, turit musawama. Atan ma ur d-yewwiḍ ara wass anida ad ak-d-ssiwleɣ s yisem-ik. Ur yettalaseḍ ara ad ak-d-ssiwleɣ s yisem-ik. Mačči d rregmat ad k-id-reggmeɣ, acu ad k-id-fkeɣ d amedya i wat Tewrirt Musa Waɛmer. Ad tenwuḍ ad tawiḍ ccan, neɣ ad tawiḍ zeɛma, zeɛma tuɣal d amedya dinna, ṭeẓṭeẓ. Jamais ad fkeɣ afus. Anu ttwakellexen ara imenza-nneɣ s tmucuha, sidi flan, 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 axxam n ddin, axxam n ddin, tessnem ddin kunwi, teɣram ddin kunwi? Teɣram ak ddin dinna? Armi tuɣalem at ccubuhat, ha? Nniɣ bac plus 5 musulman, turit Musa Waɛmer, tzemreḍ ad tmeslayeḍ akked yemma-k ɣef livret de famille deg uxxam, ad tmeslayeḍ i yemma-k belli baba-k yesɛa izerfan, ad d-yawi rebɛa tilawin, tzemreḍ? Ur tezmireḍ ara. Tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef les versets coraniques? Ur tezmireḍ ara. A l'hypocrite. Acu, les musulmans Tewrirt Musa Waɛmer, i yenwan, i yessaramen ad tesɛum isem, ad tgem isem di Tewrirt, ad tesɛum ccan di Tewrirt, axaṭer soi-disant kunwi d inselmen. Awer d-yewweḍ wass-n, ma yewweḍ-d wass-n, awer tennernam. Ma yella ad fkeɣ afus, ad nernu ad ttwakellxen warrac n Tewrirt Musa Waɛmer. Ad yuɣal ufuḥan, bu ilefḍan, ha? Bu ilefḍan, ad yuɣal ad yesɛu ccan di Tewrirt Musa Waɛmer, acimi ara yawi ccan? Axaṭer ata d ineslem. Belli ayen akken akk ixeddem akk n wayen yelhan, belli si tineslemt i d as-d-ikka d Muḥemmed i d as-t-imlan. Asiwa ayen iɛeddan ifut. Donc, les musulmans Tewrirt Musa Waɛmer, bac plus 5, i tmenyiken ɣef yimdanen di Tewrirt, tebɣam akk ad tawim ccan, ad d-iqqim akk yisem-nwen belli d kunwi d sidi flan. Kečč d si flan, icba jeddi-s, ha? C'est fini, ur ttɛeddi ara. Axaṭer, ma yella ay d-yaweḍ wawal belli d annect-nni i tettnadiḍ, neɣ d annect-nni i tebɣiḍ ad t-meslayen yimdanen fell-ak, ḥṣu kan, ad d-yas wass, siwa isem-ik, siwa s yisem-ik, ad ak-nessiwleɣ. Yerna anwa i d inagan ara yilin ass-nni? D at Tewrirt Musa Waɛmer. D at Tewrirt Musa Waɛmer, umi ara d-beggneɣ belli keččini siwa tabarda i k-ixuṣṣen. Axaṭer alɣi-k ulac, d ilem. Ɣaren Tawrirt, aɣ-ttren d Qurayc. Qurayc, ur yeɣri, ur yeẓri. Yerna ayen i s-d-tbedreḍ ɣef Muḥemmed, ad ingef am bezger. Neɣ ad ak-d-ikkat di tayet, kuza. Kuza. Ruḥ ad texreḍ ɣef yiman-ik, ad nettmeslay ɣef Muḥemmed, acu n kuza, iruḥ-ak wawal. Amnet-iyi, les bac plus 5 musulmans, Tewrirt Musa Waɛmer, imeddukal-iw akked ttmeslayeɣ. D ayagi ad awen-d-qqareɣ, ahat ad tettaḍsam neɣ ad tettwehmem neɣ ad s-teqqarem d tmesxir, akka i wen-t-id-qqareɣ. Mi s-d-tebdiḍ awal ɣef Muḥemmed, ad s-d-tebdiḍ lɛar n Muḥemmed, ad ak-d-ikkat di tayet. Ay, mmi-s xalt. Kuza. Kuza. Mmi-s xalt. Mmi-s nna. Mmi-s nanna. Mmi-s xalti. Mmi-s xali. Mmi-s ɛemmi. Kuza. C'est automatique. C'est automatique ɣer-sen. Mi s-d-tebdiḍ asekkak n Muḥemmed, ad k-d-iwet di tayet, kuza. Kuza, mmi-s xalt. Mmi-s xalt, nekk ad tt-ixelṣen. Nekk ad tt-ixelṣen. Neɣ xas tabyirt, nekk ad tt-ixelṣen. Ẓer acu k-yeǧǧan, tenniḍ-iyi-d belli xas tabyirt i teswiḍ a kuza, nekk ad tt-ixelṣen belli kečč d ineslem, axaṭer tu étais gêné, tu étais dans un état secondaire. D ayen i temderkaleḍ, vacillé. Donc, teẓriḍ acu i txeddmeḍ, amek akken, switt, wellah, ar nekk ad tt-ixelṣen. Tegguleḍ ɣef ccrab, a ddin Ṛebbi, kečč ad t-ixelṣen, ah. Yan-as, wellah. Acu, awi-d kan ad iɛeddi, tɛeddi tcermimt, tettwabder tcermimt n Ɛica, amnet-iyi ar akka, amnet-iyi ar akka, un bac plus 5 musulman. Ay yesmeslayen, yebɣa ad yemmeslay ɣef Muḥemmed ɣer taggara. Mi d as-d-ferceɣ anwa ay d Muḥemmed, yerna s uberkan ɣef ucebḥan, imi tura llan les téléphones, Aḥeqq Rebbi, nekk ara tt-ixellṣen akk wida. Tabyirt-nni i swiɣ yeggul fell-as s Rebbi, s wellah ar d netta ara tt-ixellṣen. Tixraɣ kan, tixraɣ tmucuha n Ɛica. D imdanen kunwi. D amdan kečč. Acu kifat ara, yiwwas ad k-d-siwleɣ s yisem-ik, ukan ad tt-id, ayagi d-nniɣ, akka ad t-id-iniɣ, ad tḥeḍreḍ, ad d-tesleḍ. I wakken ur s-qqaren ara yimdanen yeskiddib, ayagi d-yenna d lekdeb, aya yeskiddib, ad ɣ-d-yeḥku n'importe quoi. Tu verras. Qleb ad tawiḍ ccan din, ad tgeḍ isem din, ad turiḍ Musa Waɛmer belli kečč telhiḍ axaṭer d addiyani, telhiḍ axaṭer kečč d ineslem. Mebla Rebbi ma iṣaḥ-ik-id. Ma telhiḍ, axaṭer telhiḍ, basta. Ma yella ad d-yettwabder wawal telhiḍ, axaṭer kečč d ineslem, d awezɣi ad fkeɣ afus. Akka ara ad awen-ssawaleɣ yal ass, yal ass, yal ass. Armi yewweḍ-d wass anida ad awen-ssiwleɣ yiwen, yiwen s yisem-is. Kečč a ccix-nni i s-nnan i warrac, ur ttbeddat ara s aẓekka Lwennas d lbidɛa. Ḥṣu kan belli yiwwas ad k-nessiwleɣ s yisem-ik. S yisem-ik! Ad k-nessiwleɣ ad aɣ-d-tiniḍ d acu tenniḍ di Ɛurwa asmi akken iruḥ ar xalti-s Ɛica, yenna-yas: "Sefhem-iyi-d laya, ur tt-fhimeɣ ara." Ad nẓer keččini amek aɣ-tt-id-tesfehmeḍ. Ay k-iggunin, ay k-iggunin. Ma yella yeǧhed Rebbi-agi-inek, ssuter di Rebbi-agi ad d-iẓẓel afus-is ad k-yawi. Send ad d-iḥḍer wass-nni, wag ad k-nessiwleɣ s yisem-ik. Ssuter di Rebbi-k ad k-yawi, ad d-iẓẓel afus-is ad k-yawi. Ad swen latay-ik. Ih, Quraycit a Tawrirt Musa, ha? Anwa-t? Aba fils, ha? Fils de Tawrirt Musa. Son village natal d Tawrirt Musa, acu, yesnulfa-d taquraycit di Tawrirt Musa. Yerna yebɣa ad yawi isem, ad yawi cciɛa, belli d netta d lɛebd lɛali, axaṭer d ineslem. Ur tettsetḥiḍ ara s yiman-ik. Ur tettsetḥim ara s yiman-nwen, a les hypocrites. Ad teskiddbeḍ akked-i, axaṭer tura leɛrac-agi iqbayliyen akkelli, ahat yal yiwen, voilà, ulac wi, voilà, ur yessin ara. Mi keččini d Tewrirt, tessneḍ-iyi, ssneɣ-k. I wasmi ara k-nessiwleɣ s yisem-ik, amek ad txedmeḍ? Asmi ara d-bedreɣ isem-ik, nom de famille, nom, prénom, ad k-nessiwleɣ, nekk Tewrirt, kečč Tewrirt. Yerna ad k-nessiwleɣ, mačči wakken ad k-regmeɣ neɣ i wakken, ala, ad k-nessiwleɣ wakken ad k-ssiwḍeɣ ɣer lḥiḍ, ad d-slen wat Tewrirt i yisem-ik, i wakken azekka-yinna, aṭas akk ad k-id-immagren, ad k-inin iḍelli ssawleɣ-ak-d Kusala. Ad s-terreḍ awal, neɣ ur s-terreḍ ara awal, neɣ tu vas réagir, neɣ amek ara txedmeḍ ass-n? Umi ara tcetkiḍ, tu vas faire quoi? Vous allez faire quoi, les bac plus 5 musulmans, Tewrirt Musa Waɛmer, asmi ad awen-ssiwleɣ yiwen, yiwen s yisem-is? Mmi-s taddart-nwen ad awen-issiwlen. Ad ken-in-steqsiɣ, mačči d aqerru ad awen-kkseɣ, neɣ d axbac ad ken-xebceɣ, neɣ ad ken-kerceɣ, neɣ. Ala, ayen n diri ur yettili ara maḍi, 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 maḍi. Ur ttakeɣ ara afus deg-wen. D awezɣi ad fkeɣ afus deg-wen. Acu? Amek? Amek ara txedmeḍ i Ɛumar ben Lxeṭṭab? Amek ara txedmeḍ i Muḥemmed? Amek ara txedmeḍ i ccubuhat-agi-inek? Comment tu vas faire? Yerna keččini ingénieur. Ingénieur yettamnen s teɣyulit igenwan, yettamnen s lburaq. Ha? I yettɣiman indifférent, indifférent, l'indifférence totale zdat la barbarie, zdat la violence, zdat ubaxix, zdat lɛar. Bac plus 5 i yettɣiman ulac awal, ulac sin, zdat ubaxix. Ulac. Ad s-tiniḍ argaz n 53, n 54 iseggasen i s-yekkren i teqrurt n 6 iseggasen, n 7 iseggasen. Ad k-yini jida tezweǧ à 12 ans. Tezweǧ jida-k à 12 ans. Mazal 2026, mazal ad s-nsell, mazal ad teɛmer ddunit. Skud mazal wigagi ttmeslayen s jidatin-nsen, ur ttwakellaxet ara belli wigagi win yettmeslayen ɣef nnger n ddunit, 2030, 2032, mi d-yekker ṣṣbeḥ, ad d-yawi une date, ad ak-yini ad tenger ddunit. Non, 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 non. Il faut compter, hein, mais vraiment, il faut croire belli mazal une dizaine de millénaires ar zdat, mazal ad teɛmer. Qbayli bac plus 5, Tewrirt Musa Waɛmer, yettmeslayen s jida-s. Jida-s indigène, yettdawin s iḥeckulen, yettdawin s iḥiruren, yettdawin s qeḍran, yettdawin s ddexxan, yettdawin s... D tawakksa n wazal, ula d jida-s-nni ur tt-yeǧǧi ara di tmusni-ines, teḥcicin, tẓurin, wadi, wadi, iẓuran, n ddwawi, ala yekkes-as azal, yerra-tt d taquraycit, a jida-s, jida-s teɣra ssira nnabawiya, teɣra Leḥzab, teɣra 60 ḥizeb, teɣra Lbuxari, teɣra Muslim, teɣra Ṭabari, teɣra lfiqh ssunni, cciɛi. Bac plus 5. 2026, mazal ad d-yettmeslay ɣef jida-s. Jida-s tezweǧ à 12 ans. Ma ara iḥar akkenni ad k-d-yini jida tezweǧ à 12 ans, à 13 ans, i d ayen iwala-s Rebbi, d ayen iqfel-ak-tt-id. Ur yeẓri ara belli jeddi-s, ad d-nger asteqsi ɣef jeddi-s. I jeddi-k, ma 54 ans i yesɛa. Yerna twalam Lina meskin Metallic, gma-tneɣ Metallic, akka cwiṭ tɣennant, yenna-ak 30 ans. Amek 30 ans? D awezɣi, les années 40, les années 30. I yeffɣen i leɛnaya i babaten-nsen, i yeffɣen i ṛṛay i babaten-nsen, ur asen-zwiǧen ara asmi sɛan 17, 18 ans, d win akken i d-iruḥen ahat, iruḥ-d à 14 ans, iruḥ-d à 15 ans ɣer lɣerba. Imir-nni i tebda lɣerba, juste après la Deuxième Guerre mondiale. Winna ahat yeffeɣ-d i ṛṛay n baba-s, neɣ i ṛṛay n jeddi-s, yeffeɣ-d i ṛṛay n lwali. Ma yella d win akkenni i yellan les années 20, les années 10, les années 30, winna imi mazal-it di ṛṛay n baba-s, winna à 17, 16, 18 ans, izewǧ-as. Ḥwaǧen la main d'œuvre, ḥwaǧen des bras. Zik-nni tawacult taqbaylit iǧehden, d tawacult yesɛan irgazen, yesɛan ifassen, yesɛan ifadden. D ccɣel n lexla yettwaxdem, ccɣel n wexxam yettwaxdem, d tirrugza dinna, dderɛ dinna. Ilaq ad tarweḍ, ay aḥbib, ad yimɣur, ad timɣur twacult. Tella tmeḥqranit. Llan yemdanen i tekksen sser. Tawacult yesɛan irgazen, yesɛan ifadden, ulac wi itekksen sser fell-asen. Donc, baba-k imir-nni, les années 10, les années 1900, au 19e siècle, imi mazal imdanen ttidiren seddaw leɛnaya i babaten-nsen, baba-k akken ad k-iwali tewwḍeḍ 16, 17 ans, il te marie, ad k-izweǧ. Acimi? I wakken ad d-tarweḍ, i wakken d umatu ad d-nernin warrac, ad timɣur twacult, ad tili tezmert, lǧehd, ddreɛ, tirrugza. Alors, ay d-teskiddbeḍ, ay d-tiniḍ jeddi-k 30 ans, jida-k 13 ans. Wagi d taɣennant. Wagi d taɣennant akka, tenwiḍ ad iɛeddi? Non, ur yettɛeddi ara. Nniɣ ilaq ad twaliḍ le contexte et tout, hein. D kunwi i ɣ-d-yettmeslayen ɣef le contexte. Yerna kunwi d-yessuturen deg-neɣ ad nuɣal ɣer le contexte, tettekksem-as azal i Muḥemmed. Ur t-tettaǧǧam ara d le prophète, ur t-tettaǧǧam ara il a le contact avec Dieu. Tettarram-t d amdan ordinaire. Seg yiwet tama tettɛebbidem-t, seg yiwet tama ma taweḍ ɣer tin akken n ṣṣeḥ, tettarram-t d amdan. Rǧu tura, amek i s-qqaren wat cceɛbi, ad ntixer, ad nekcem di ṣṣbuḥiyat. Ad nerr cwiṭ lmizan. Yella wara d-yalin ad aɣ-d-yecnu, ad ntixer i tmucuha n Muḥemmed, ad d-yesteɛfu cwiṭ wallaɣ. Les musiciens, at uẓawan, ma tellam dagi, ma tebɣam ad aɣ-d-tecnum cwiṭ, ma yella win yesɛan snitra ar ɣur-s, yerna ulac lǧiran ara d-icetkin, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ ad aɣ-d-tecnuḍ yiwet, neɣ snat, neɣ 10, ali-d. Donc, ssutreɣ deg-wen, nniɣ-awen ma tzemrem ad tzuzrem tawellaft-agi di Facebook, di TikTok, di Instagram, di Twitter. Ceggɛet-tt-id i Donald Trump di Twitter. Init-as, a ɛemmi Donald, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tafeḍ yiwen, ad yili akkagi volontaire. Donc, anwa? Acu ad d-ɛegneɣ? Win akkenni ara d-yalin, i wakken ay d-ittreqqiɛ, neɣ i wakken ay d-ixeddem liǧtihad, neɣ ay d-ittmeslay fell-i, neɣ ay d-imeslay ɣef flan akked ɛellan, ɣur-k anda i d-tessaliḍ, ɣur-k, tu n'es pas concerné. Nekkini ad ssawaleɣ, anwa-t yineslem-agi, yerna aql-i zewreɣ-d si Tewrirt Musa Waɛmer i d-zwareɣ. Anwa-t wagi ara d-yalin, ay d-issuter, ay d-yini, ay agawa, ldi-d Muslim. Nekkini ldi-d, nekk ur t-sɛiɣ ara, kečč tesɛiḍ dinna, ay agawa, ldi-d Lkamil fi ttarix, ldi-d tafasir n Ibn Kathir, ldi-d tafasir n Ṭabari, ldi-d, ldi-d ay agawa, ldi-d. Mačči d lijtihad ay txedmeḍ dagi. Non, personne n'a besoin de lijtihad-inek, la philosophie-inek, neɣ ur neḥwaǧ ara. Imi tesɛam lɛulama, tesɛam ummahat lkutub, donc, win, celui qui va oser relever le défi, ad yili deg umkan n wagi, ad imeslay s nnuṣuṣ lqur'aniya, s nnuṣuṣ lislamiya, il est le bienvenu.